Сывлӑх сунатӑп пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Малтанах официаллӑ хроника. Ведомствӑсен хӑйсен хушшинче электронлӑ майпа ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫакӑ кирлӗ документсене хӑвӑртрах хатӗрлеме, патшалӑх тата ҫынсен укҫине перекетлеме май парать. Ҫакӑн пирки паян правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗпе республикӑра пурӑнакан 25 пин ҫын усӑ курать. Кӑҫал сайт урлӑ 5 пин ытла документ илнӗ. Ҫӗнӗлӗхе сарас тӗлӗшпе уйрӑмах юстици министерстви ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кӑҫал ҫеҫ 3300 хутчен сайт урлӑ ача регистрацилеме, пӗрлешме е уйрӑлма ыйтса заявлени ҫырнӑ. Уйрӑмах ведомствӑсем хӑйсем хушшинче электронлӑ майпа ҫыхӑнассине йӗркелемеллине палӑртрӗҫ ларура. Калӑпӑр, халӗ хваттер черетне тӑракансем Росреестртан справка илмелле. Вӑл тӳлевлӗ. Муниципалитет органӗсем ӑна электронлӑ майпа ыйтсан ӗҫе хӑвӑртрах тума май пур. Унсӑр пуҫне кун пек халӑх укҫа та тӑкакламӗ. Ҫӗнӗлӗх майӗпен пурнӑҫа кӗнине министр чиновниксем кивӗлле ӗҫлеме хӑнӑхнипе сӑлтавларӗ. Аслӑ шкулсенче йышӑну кампанийӗ вӗҫленнӗ. Республикӑри 19 университет-институт абитуриентсенчен документсем йышӑннӑ. Пӗлтӗр 24 аслӑ шкул шутланнӑ, тӑватӑ филиал хупӑннӑ. Пурӗ 11 пине яхӑн бюджет вырӑнӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗр вырӑна ҫичӗ ҫын заявлени панӑ. Педагогика университетӗнче те конкурс пысӑк. Пӗр вырӑна пилӗк ҫын. Кӑҫалтан йышӑну правилисене улӑштарнӑ. Калӑпӑр, ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем пӗр ҫӗре ҫеҫ документсем пама пултарнӑ. Ытти ҫӗрте вӗсен пуринпе тан конкурс витӗр тухма тивнӗ. Унсӑр пуҫне аслӑ шкулсем мӗнпур информацие пӗрлехи базӑна вырнаҫтарнӑ. Ҫак правилӑсем ҫитес ҫул та сыхланса юлаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри аслӑ вӗренӳ заведенийӗсене лайӑх баллсем, экзаменсенче лайӑх баллсем илнӗ ачасен шучӗ ӳссе пырать. Ку пӗрремӗшӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ 70 балл физикӑпа математика илнӗ ачасен шутӗнчен, 400 ытла ачасен шутӗнчен 80-шӗ республикӑра. Ку пире паллах савӑнтарать. Ку ачасем кашни уйӑхра 2000 таран стипенди илсе малалла аталанса вӗренме пултараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра строительство, информатика тата радиотехника факультечӗсенче вӗренес текенсем йышлӑ. Ял хуҫалӑх академийӗнче вара 61 пушӑ бюджетлӑ вырӑн юлнӑ. Ҫавӑн пекех училищӗсемпе техникумсенче тата куҫӑм мар вӗренес текенсенчен документсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура хула кунне пӗтӗмлетрӗҫ. Леонид Черкесов 500 ытла мероприяти пулнине пӗлтерчӗ. Ирхи зарядкӑна 28 пин ҫын хутшӑннӑ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, преступленисем шута илмен. Ҫичӗ ҫынна административлӑ йӗркене пӑснӑшӑн тытса чарнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Первый полет. Малалла хула кунӗнчи мероприятисем пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Шупашкарӑн 544-мӗш ҫуралнӑ кунхи уяв программи питӗ пуян пулчӗ. Темиҫе кунлӑха тӑсӑлчӗ вӑл. Хӗрлӗ тӳремре августӑн 18-мӗшӗнче ирхине ларма-тӑма та вырӑн ҫукчӗ. Республикӑран, ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесрен пухӑннӑ халӑха канупа спорт пӗр тӗвве ҫыхрӗ. Хаваслӑ кӗвӗ хумӗпе Чӑваш Ен Гиннес рекордне ҫӗнетме хатӗрленет. Хӗрлӗ лапамра 15 пин ҫын ытла пухӑннӑ. Вӗсем Гена Букинпа пӗрле пӗр сехете яхӑн тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлӗҫ. Вӗҫсӗр-йӗрсӗр тинӗс енчен енне хумханать. Йӑл кулӑпа ҫиҫекен сӑнсем пӗр самантрах ҫӳлелле сикеҫҫӗ, аялалла пӗшкӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ лапама сахалтан та 15 пин ҫын килме палӑртнӑ пулнӑ. Анчах Шупашкара ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас кӑмӑллисем унтан та нумай. Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, вырсарникун вӗсен шучӗ 28 пинрен иртнӗ. Никам та килте чӑтса ларайман. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнакан, спортпа туслӑ Чӑваш Ен ирхи зарядкӑна тухрӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ паллӑ университет. Кунта 17 пин ытла ҫамрӑксем вӗренеҫҫӗ. Паянхи кун уяв кунӗ, ҫамрӑклӑх кунӗ, сывлӑх кунӗ. Уяв ячӗпе. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ытти сумлӑ хӑна хаваспах тӗрлӗ хускану пурнӑҫларӗ. Вӗсене фитнес федерацийӗн хӗр-упраҫӗ хавхалантарчӗ. Пурте пӗрле степ-аэробика хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫларӗҫ. Совет биатлонисчӗ, 11 хутчен тӗнче чемпионӗ пулнӑ Александр Тихонов та ҫӑлтӑрсен ретне пуянлатрӗ. Ваттисем ҫамрӑксемпе танах ӗлкӗрме тӑрӑшрӗҫ. Пӗчӗккисем те хаваслӑ кӗвӗпе ташларӗҫ. «Счастье вместе» телесериалта ӳкерӗннӗ Виктор Логиновӑн сасси Хӗрлӗ лапама пухӑннисене Гиннес рекордне ҫӗнетме хавхалантарчӗ. Питӗ хавас туйӑмпа, ҫавӑн пек ҫав чул халӑх нумай, пурин те настроени питӗ лайӑх. Пӗр-пӗрне кулаҫҫӗ, саламлаҫҫӗ. Питӗ хӗпӗртесе ирттертӗм ҫак вӑхӑта. Шупашкарти «Ҫӑлтӑрлӑ зарядка» хӑйӗн анлӑшӗпе Гиннес рекордне кӗрсе юлас шанчӑк пысӑк. Ун пирки вунӑ кун хушшинче рекордсене ҫирӗплетекен комиссине документсене тӑратмалла. Пӗлтӗр ку енӗпе Киев малта пулнӑччӗ. Вӗсем 12 пин ҫын пухнӑ. Эпӗ хамӑн ачапа килтӗм, Карина ятлӑ вӑл. Хавас туйӑмпа пурне те, мӗнле калас, пуринпе те хутшӑнас терӗмӗр. Пурне те ҫак праздникпа саламлатӑп, ырӑ сывлӑх сунатӑп. Ҫавӑн пек малалла пурӑнмалла пултӑр пирӗн. Ҫак кунсенче Атӑл хӗррине кӑвакалсем вӗҫсе килнӗ. Вӗсем хула гербӗ ҫинчи пекех мӑнаҫлӑ вӗҫевре. Ахальтен мар ҫак кайӑк ирӗклӗхе, пуҫарулӑха, лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланине пӗлтерет. Уява хутшӑнакансем вӗсене ыталасах сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Сывлӑш ҫар вӑйӗсене туса хунӑранпа 90 ҫул ҫитнӗ май Атӑл хӗрринче пӗрремӗш хут авиашоу ирттерчӗҫ Шупашкара тӗнчипех палӑрнӑ пӗрремӗш вӗҫев пилот ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Ҫар летчикӗсен професси уявне палӑртма Хӗрлӗ тӳреме халӑх чылай пуҫтарӑнчӗ. Тӳпере темӗн тӗрлӗ фигура туса явӑнакан самолетсене ҫынсем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Пилотсен ӑсталӑхне алӑ ҫупса хакларӗҫ. Кун пеккине чӑнах та кашни кун кураймӑн. Питӗ илемлӗ-ҫке-ха. Атӑл ҫийӗнчи акӑш-макӑш вӗҫеве ҫамрӑк летчиксемпе пӗрлех тӗнче тата Раҫҫей анлӑшӗнче вӗҫсе пысӑк ӳсӗмсем тунӑ пилотсем те хутшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш вӗҫев ятлӑ пилотсен ушкӑнӗн йӗркелӳҫи Наталья Филяюшкина пӗлтернӗ тӑрӑх, тӳпене Як-52 тата Як-54 йышши самолетсем ҫӗкленнӗ. Первый полет – единственная пилотажная группа в России, выступающая на поршневых самолетах. Летчиксем илемлӗ вӗҫме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, вӗсем шикленни пӗрре те туйӑнмарӗ. Каскад, фонтан, тройка вӗҫев фигурисемпе куракансене тыткӑнларӗҫ. Аялта ҫӗр ҫинче тӑракансем сывлӑшри асамлӑха ҫӑвар карсах пӑхса тӑчӗҫ. Тӗлӗнмелле летчиксем кунта ӗҫлеҫҫӗ. Молодцы тес пулать. Питӗ тӗлӗнмелле пулчӗ. Тӳпене хӗрарӑм-пилот ҫӗклени халӑха пушшех тапратса ячӗ. Пӗрремӗш вӗҫев ушкӑнри пӗртен-пӗр хӗрарӑм Ирина Маркова тӳпене ҫӗкленсе хӑйӗн хӑюлӑхӗпе пурне те тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Кубайкина, Николай Яковлев. Уяв хулан кашни кӗтесӗнче иртрӗ. Тӗп урам вара пултарулӑх лапамне ҫаврӑнчӗ. Ал ытла утравран тӑраканскер хӑйневӗрлӗхпе тӗлӗнтерчӗ. Уява килнӗ халӑх та унти килӗмпе туллин киленчӗ. Шупашкар ӗлккенлӗхне курма хулан тӗп урамне тухмалла кӑна пулнӑ. Кӑҫал пултарулӑх лапамӗ ытти ҫулхипе танлаштарсан самай вӑрӑмланнӑ. Ачалӑх тӗнчи автотранспорт чарӑнӑвӗнчен пуҫласа Арбата ҫитичченех. Кӑранташпа ҫырма ҫеҫ мар, вӑй виҫсе тупӑшма та май пулчӗ унта. Ҫакна маттур хӗр пӗрчисем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Туслӑх яланах ҫӗнтерет. Сӑн ӳкерӗнме юратакансем тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑран ӑсталанӑ асамлӑх утравӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Вӗрсе хӑпартнӑ мулкачсем, чечексем вӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсен пуххине пуянлатрӗҫ. Мускав хӑнисем тӳпе айӗнчи театрпа савӑнтарчӗҫ. Хуламӑра уявпа саламлама вӑтам ӗмӗрти паттӑрсем ҫитнӗ. Вырӑс улӑпӗсен чун савнисем хӳшӗре пир тӗртеҫҫӗ, ал ӑстисем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ҫав хушӑра этемлӗхӗн вӑйлӑ пайӗ вара вӑтам ӗмӗрсенчи меслетпе тӗпе хурса хӗҫпе кӗрешет. Вӗсен ҫийӗнчи тимӗр тумтир тӑшманран хӳтӗленме пулӑшать. Ун пек патвар хӳтӗлевҫӗсен ҫумӗнче нимӗнле хӑрушлӑх та хӑратмасть. Кун каҫипе хӗвел питтинче ӗшеннӗ хыҫҫӑн хӗл сиввинче канма вӑхӑт. Хӗл Мучинни пек чаплӑ ҫуна ҫине ларса куракансене ӑмсанма пулать. Тирпейлӳҫӗсем урам тӑршшӗпе сапаланнӑ кӑпӑшка юра пуҫтарасси пирки пӑшӑрханчӗҫ пулсан, ачасем вара вӑл ирӗлменнишӗн хурланчӗҫ. Ташлама юратакансен кӑмӑлӗ тулчӗ. Унччен маларах ҫу тӑршшӗпе Хӗрлӗ тӳремре ӑсталӑха туптанӑ пулсан, халӗ вӗсем юратнӑ кӗвӗ ҫеммипе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсен йышӗ иртен-ҫӳрекенсемпе пуянлансах тӑчӗ. Асӑрханӑр, ӑнсӑртран мӑлатукпа пуҫран лектереҫҫӗ. Паллах, шӳтлесе. Ҫӳллӗ йышши сӑнарсене курса хӑшӗ-пӗри ӑҫта кайнине те манчӗ. Клоунсем кунта ырӑ кӑмӑллӑ. Ҫуралнӑ кун ячӗпе Шупашкар! Супӑнь хӑмпине тытас тесе вӗтӗ-шакӑр пикене йӗри-тавра хупӑрласа илнӗ. Анчах та ҫара алӑн нимӗн те тӑваймӑн. Асамҫӑ та вӗсене пуҫа хыҫтарчӗ. Тин ҫеҫ алӑра пулнӑ пӗчӗк хӑмпӑ ӑҫта кайса кӗме пултарнӑ-ха? Пултарулӑх лапамӗнче тӳрех чуна ҫывӑх чӑваш кӗвви илтӗнет. Ӑна илтнӗҫем артистсемпе пӗрлех юрлакансем те пулчӗҫ. Яким Максимов-Кошкинский ячӗ чӑваш халӑх драма театрӗ сӑра кӗрекине кӑтартрӗ. Вӑл тӗрӗк театрӗсен фестивалӗнне икӗ хутчен хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ те ҫамрӑк ӑрӑва несӗлсен еткерлӗхне упрама вӗрентесси пирки сӑмах пуҫарчӗ. Авалхине те, хальхине те ҫаксене тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Ҫак пулӑмсене, ҫак туйсене, ҫак пуянлӑха пирӗн кӑтартмалла. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗ ҫак тымарне пирӗн ҫухатмалла мар. Калашников пӑшалне пуҫтарма, салатма пултаракан кадетсем республика Пуҫлӑхне тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех пурнӑҫа тинӗспе ҫыхӑнтарма шутланӑ каччӑсемпе пикесем тинӗс тӗввисене ҫыхас, семафор паллисене кӑтартас ӑсталӑхпа паллаштарчӗҫ. Михаил Игнатьева малашне те патшалӑх штурвалне лайӑх тытса пымашкӑн парне пачӗҫ. Кӑҫалхи арт-проектсем хула уявне ҫӗнӗ варкӑш кӗртрӗҫ. Савӑнмалли, асӑнмалли чылай пулчӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Атӑл тӑрӑхӗнчи паттӑрсем те ҫак кунсенче Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем штанга ҫӗклерӗҫ, виҫӗ центнер таякан пысӑк урапасене ҫавӑрса хучӗҫ, автобуссене те ал вӑйӗпе сӗтӗрчӗҫ. Пӑхаттирсен йышӗнче пикесем те пулчӗҫ. Ҫулсеренех Шупашкар хула кунӗнче Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫирӗп ҫынсем хӗрлӗ тӳреме вӑй виҫме пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал кунта ҫиччӗн тан мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Вӗсенчен улттӑшӗ Чулхула облаҫӗнчен, тепри Шупашкар хулинче пурӑнакан Дмитрий Смирнов пулчӗ. Спортсменсем пилӗк дисциплинӑпа тупӑшрӗҫ. Чи малтанах паттӑрсем 100 килограмм таякан пӗренене пуҫ тӑрне ҫӗклерӗҫ. Есть. Ося Полона, 100 килограмм, два раза. Тепӗр тупӑшура спортсменсене йывӑртарах лекрӗ. Хальхинче виҫӗ центнер таякан урапана ҫавӑрса пемелле пулчӗ. Снаряд шартлатса ӳкнӗ чухне хӑшӗ-пӗрин чӗри ура тупаннех ҫитрӗ-тӗр. Пять и 100 килограмм больше поставить на стол. Ҫакӑн йышши ӑмӑртусенче спортсменсен час-часах ҫӗршер килограмм туртакан пӗренене вӑхӑтпа йӑтса чупма тивет. Ҫакна ҫӑмӑл машинӑна ҫӗкленипе е КАМАЗа мекӗрленсе туртнипе паллах танлаштараймӑн. Шӑп ҫак дисциплинӑсенче чӑн-чӑн паттӑрсен вӑйне курма тӳр килчӗ те. Пысӑк автомашинӑна вырӑнтан хускатса 20 метр тӑршшӗ сӗтӗрсе туртма ҫӑмӑл мар. Рубай нож, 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 где? Еще чуть-чуть. Кӗрешӳ вӑйлӑ пычӗ, анчах та пирӗн ентеше Дмитрий Смирнова ҫитекенни пулмарӗ. Вӑл пур дисциплинӑра та ыттисенчен вӑйлӑрах пулчӗ. Чӑваш каччине тӑван хула витӗмӗ, тусӗсен хавхалантарӑвӗ пулӑшрӗҫ пуль теме юрать-тӗр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Хула кунӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем тӗрлӗ тӗслӗ салютпа тата Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗсен концерчӗпе вӗҫленчӗҫ. Каҫ кӳлӗм хула кунӗ майӗпен хӗрлӗ тӳреме куҫрӗ. Тӳпе ҫӑлтӑрлӑ кӑвак чаршавпа хупӑнсан тавралӑх хитре ҫутӑсемпе ялкӑшма пуҫларӗ. Чӑваш драма театрӗ умӗнчи лаптӑкра Шупашкар пурӑнас килекен хула театрализациленӗ уяв пуҫланчӗ. Кунтах республика ертӳҫисем чӗннӗ ытти хӑна-вӗрле. Хисеплӗ Шупашкарсем, хаклӑ хӑнасем, сире пурсӑра та пирӗн Шупашкар юратнӑ хула ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн саламлатӑп! Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗп хуламӑр уявӗ ҫулсерен илемлӗрех те кӑмӑллӑрах иртнине палӑртрӗ. Эсир хӑвӑр пултарулӑхра ӳстерсе пынӑран ыттисене те савӑк кӑмӑл парнелеме пултаратӑр, маттурсем терӗ вӑл. Сцена ҫинче Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗ Натали. Куракансем ӑна ӑшпиллӗн, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса вӑл юрӑ шӑрантарнӑ чух унтан юлмасӑр пӗрле юрларӗҫ. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя! И я хочу от тебя дочку, и дочка, и дочка. Часах тавралӑх тӗрлӗ тӗслӗн ялкӑшма пуҫларӗ. Тӳпенелле вун-вун ҫутӑ пайӑрки ҫӗкленчӗ. Салют фейерверк хула кунне ытарайми илем сӑн кӗртрӗ. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.